Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray pray for for us. us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi, ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipodigdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunya na mamatian mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Ngunyan, Martes sa ika-16 na semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat for positive pregnancy test this year, kahagadan ni Eliza M. Bron. Pasasalamat man ni Salvador Mimay and family. Pasasalamat ni Daisy Nunez.
Pasasalamat for the gift of life, 60th birthday of Gina Averilla, kahagada ni Donna and Joe Bausing. Pasasalamat man ni Rosalie de Vera Bobis. Espesyal man nakahagadan. For family's good health, safety and protection sa kahagada ni Agnes A. Yanzon. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Carmen Teresa, kahagadan kan Zaragoza and Ziga family, Gracita asin Tomas Jr. kan Advincula family, Jeffrey kan MMH family, Adelina, kahagadan ni Christine Chua, Erlinda asin Clarita kan Ricacho family, Dominador kan Nunez family, sa kalag ni Basilio, kahagadan ni Faye Alejo and family, sa kalag ni Michael asin Emilita kan Ong Tangko family, sa gabos na kalag, kahagadan ni Princess Marian Ferruelo, para sa second death anniversary of Mariano kan Dispabiladeras family, sa kalag ni Venancio, kahagadan kan Community of Benedictine Sisters of Legazpi, asin man sa kalag ni Vicente II, kan De Vera and Bobby's family. Matinog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, kita an pamilya kan Dios, asin tunay kitang kapamilya, kun ginigibo an sa iyang kabutan. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. Kagurangnan, kaugayi an sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda an mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot. Danay na magpadagos na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong kabutan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Mikas. Atamana an sa imong banwaan kan sa imong sugkod, an manada na iyo an sa imong pamana, na nagierok na nagsasaro-saro sa bukid, sa tahaw nin Carmelo. Pasabsabasinda sa Basyan, asin sa Gilead, siring kang nakaaging panahon. Ipahiling mo sa inda, ang mga ngangalasan, siring kan aldaw na humali sinda sa Ehipto. Si Isay ang Diyos na makakaarog sa imo, na nagpapatawad nin kasalan, pinaglilingawan ang karatan sa mga natada kan sa iyang pamana. Dai niya tinatago ang maraot na buot sagkod paman. Tanamo muot siya sa pagkaherak. Giraray mahiherak siya sa to. Babatayan ang satong mga karatan. Asin ihuhulog sa kahararoman nin dagat ang satuyang mga kasaalan gabos. Tawan ki Jacob ang pagkaherak, asin ki Abraham ang pagkamuot. Siring sa isinumpa mo kasuanoy sa samong mga magurang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pahilingan sa mo kagurangnan an sa imong pagkaherak. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Pinahilngan mo nin ugay an sa imong daga kagurangnan. Ibinabalik mo ang kagayagayahan ni Jacob. Pinatawad mo ang katampalasanan nin sa imong banwaan. Tinahoban mo ang gabos niyang mga kasalan. Isinibog mo ang sa imong kaanggotan. Pinakulpa mo ang init nin sa imong kangirhatan. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Pakarhaya liwat kami, O Diyos, sa muyang paratubos. Halea na ang sa imong kamunduan sa mo. Magdadara kanin anggot tumang sa mo sagkod lamang. Ipapaabot mo ang kaanggutan sa gabos na kapag-arakian. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Bako daw na ibabalik mo sa mo ang buhay, tanganing mag-ugma ang sa imong banwaan diyan sa imo. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Pahilingan sa mo kagurangnan ang sa imong pagkaherak. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Nagsasari sa saya
kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtatarampa si Jesus sa mga tawo, kanan sa iyang ina, asin mga tugang, duminatong. Nasa luwas sinda, asin buot na makipag-ulay ki Jesus. Saro katawo, nagpaisi sa iya, uyaan sa imong ina, asin mga tugang, nasa luwas, buot na makiulay sa imo. Alagad si Jesus nagsimbag sa nagpaisi. Sisay an sa kong ina asin mga tugang, dangan itinuro ni Jesus an sa iyang mga disipulo asin nagsabi, ini an sa kuyang mga tugang asin ina. An nag-uutob kan kabutan nin sa kuyang ama sa langit, iyo iyan an sa kuyang tugang asin sa kuyang ina. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sino-sino po ang tinuturing niyong kapamilya? Pagkapamilya po ba, kadugo lang? May iba man na kapamilya ta na bakong kadugo. Ano po? Halimbawa, ang satuyang friends. We have friends na ang turing ta sa inda, kapamilya. Sinda sa mga friends ta na pag may family gathering, yaon man sinda. Masabi kita, kapamilya minaman ini, permina sa nang yaon digdi. Digdi na ini nag-star kan pandemic, lockdown, yaon siya digdi. Pag may mga okasyon ang pamilya, yaon man sa digdi. Aram niya ang gabus sa kuya. Sometimes we have friends, mas midbid pa kita kisa kan biological family. They know our secrets, they know our darkest times. Kung minsan nasusupog kitang ipahiling sa pamilya, but our friends, they're like family. Ang iba sa satuya, lalo na ang may mga day job, 8-hour job. Kung minsan, ang mga katrabaho sa office, kapamilya naman, ano po? Yung mga nasa ospital, pag igwang 12-hour shift, 24-hour shift, garo naman po sinda magkakapamilya. Dikiton man ang oras ninda sa harong. Ang nagtatrabaho halimbawa sa sarong opisina, kaiba niya lang ang agum niya sa mga aki sa aga sa kabanggi. Pero 8 hours, kaiba niya sa mga katrabaho niya. Kaya sa lawig halimbawa kang government service, masabi, kapag kakapamilya naman kami digdi, magkakamidbid, magkatuwang sa buhay. Ang mga OFW have a unique experience. Pag duman na nag-star, dangan harayo sa pamilya, sometimes they begin to form a chosen family. So kapwa Pilipino duman, iyon naman naghihirilingan, ang family day, kapwa Pinoy. Kaya ang apod ninda, chosen family. Sa Ebanghelyo tangon yan, may sarong klase nin pamilya. Ang pamilya kan Diyos. Paano maging parte kan pamilya kan Diyos? Yaon sa tataramon ni Jesus. Sarong aldaw, ang kagurangnan, nagtutukdo. Dangan biglang nag-abot si Mama Mary sa kaso iba pang mga kamag-anak. May saro katawo nagsabi, Maestro, si Mama mo yaon. Yaon man sa mga tugang mo, muya ka daang makahuron. Ang simbag ni Jesus, kung inot tang pagdangugon, garo sala, garo daing galang. Tapano ang sabi niya, sisay ang sakong ina sa mga tugang, dangan tinuro sa mga nagdadarangog, mga disipulo, sabi niya, ini, sinda ang sakong ina sa mga tugang. Taan nagigibo kan kabutan kan Diyos, the one who does the will of God, if you do God's will, ika ang sakong kapamilya. Sa inot na pagdangog garo, pigbabastos ni Jesus o pigdi-deny ang sa diri niyang ina, sa diri niyang kapamilya. It seems like He is distancing Himself
Pero bako yan ang ginigibo, aramta. In fact, kan sinabi niyang, ang kapamilya ko, ang nag-uutob kan will of God, ay pasado na tulos si Mama Mary. Taaramta si Mary from the Annunciation when she said yes to the angel, sagkod sa krus, sagkod sa pagkabuhay liwat, even to the age of the church, si Maria nag-uutob kan kabutan kan Dios. Kaya kung igwaman pinakaina sa gabus na ina, si Maria ta naggigibo kan kabutan kan Dios. Sabi ni Jesus, kapamilya ta ka if you do the Father's will. And therefore, dear friends, Jesus is inviting us to reconsider kung ano ang buot sabihon kan sarong pamilya. Ang pamilya palan, lampas sa biological ties, bako lang dugo. Inaapudan kita na ang pakikipagpamilya sa Diyos, iniinot ang Diyos, siya ang priority. Inahapot kung sain ang satuyang ultimate loyalty. Dahil sa sarong kinakban po kung sain kadakol ang mga nakikipag-agawan kan satuyang responsibilities and relationships, minsan nadidipisilan kitang inuton ang Diyos. But this afternoon, listening to the gospel, an invitation po sa tuya, gibuhon ang kabutan kan Diyos. Do God's will. Kaya, kapag nagsisikap akong gawin ang kalooban ng Diyos, kapamilya ako ng Diyos. Kapag nagsisikap akong iwasan ang kasalanan, kapamilya ako ng Diyos. Kapag nagsisikap akong gumawa ng kabutihan sa kapwa, kapamilya ako ng Diyos. Dear friends, this is what makes us members of God's family. When we do the will of God. At yan, bago kita magkomunyon, mapangadji kita kan Our Father. And there's a beautiful part there where we will say, Your will be done. Not my will. Your will be done. It's our way of saying, Father, we want to be part of your family. Mangyari ang buot mo, bako ang buot ko. May we prioritize our relationship with God, and we do that by obeying God's will. Magilugod kitang tunay na kapamilya ni Jesus. Kung dakol kitang pamilya sa kinakban, day talugod malingawan, may pamilya kita sa langit. And we belong to that family when we obey God's will. Itinutulot niya mo ang narakasin ang tinapay, nganing maging kakanot, nin buhay na mayungkat sa akon mo kagurang na ang samuyang tulot ngunya tandakan samuyang pagkamot sa imo asik sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot, susog sa tugon.
Ako ining mga sakripisyo sa imo kan maimbod na nasasangkuban mo. Asin pabanalakan kabaing na bendisyon siring sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo. Asinan pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga banal, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. O sana sa kaitaasan, pagdadalan pinatigdi sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, hasin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakatan mo, kagurangnan, ipinapamarata mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag sa kuna ikaw magtato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, hasinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon.
kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, ina niyamo gabos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, San Charbel Macluf, hasinan gabos nga santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Bilang pamilya kan Dios, mamibi kita naan sa iyang buot, iyo an mangyari. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo, sa daga nin siring sa langit, han sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin harek kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sarong pamilya kan Dios, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpapada kan mga kasalan kan kinaban. Karaki kami, Cordero kan Diyos na nagpapada kan mga kasalan kan kinaban. Karaki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. nin buhay. Ang sakramento itinusay sa pagpapanalkan sa himong simbahan. Tandakan hawak mong mahal, tinapay asinaraya mo, inako an sa imo, hawak kasindugo sa pagirumdum ka sa himong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imo kamurayan. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, hasinan tinukduan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa luma, pasiring sa bagong pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo asinan sa indong mga pamilya kan mahal na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa paggibo kan kabutan kan Diyos. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life